tsis nyiam thaij. Thaij cov tib neeg, thaij lawv tsiaj thaij qaib. Thaij lawv cov. Lawv muaj nees muaj nyuj nyob ua ke tim no, cov muaj ob niag nyob tim no kho siab khuav ntsia ntsia no sab tid. Lub peb nyob pem 52 peb yuav, kuv hais ob niag tid, 51 koj pem peb yuav ib tug ob tug coj los tu saib. Tus peb saib los pom. Neb puas niam tso tej no xav lawv tsis kheev. Cov qaib dub, lub tsev qaib. Lawv tsis tuaj yog yuav muab niag me nyuam nyuj tsaws nram qhov tsheb thauj pem tsev xwb no. Nice. Beautiful chicken. Cas yim tod lawv tsis qhib thiab ne tub. Hnub no peb tuaj tua qaib na, ces tsis paub xyov tsawg tus thiab, tiam sis cov qaib no kuj coob kawg na, ces tej peb tuaj kev deb tuaj thiab ces tej zaum peb tuaj tua tej tsam li 50 mus rau 60 tus, tiam sis tsis tau paub thiab. Hnub no kuv thiab kuv poj niam wb tuaj ces wb tuaj pab lawv, kuv niam thiab kuv txiv nkawd tua xwb na, ces tsis paub xyov nkawd tua tsawg tus thiab, wb tuaj ces wb tsuas tuaj pab nkawd tua xwb. Ces cov qaib nyob no na, no lawv coj tau ib co txiv blueberry na, tsis paub xyov Hmoob nkawd muab hu ua cas, ces Meskas mas lawv muab hu ua blueberry no ces tej, yog tias yog Hmoob no ces tej peb muab hu ua cov txiv xiav berry no, tsis paub li. Tiam sis lawv cog ob peb tsob ntawm no, ces tsob pem no mas tej tsob pem no yog tsob txiv apple na, tiam sis lawv tsis tau tuaj loj. No lawv muaj cov txiv no tab sis kuv tsis paub xyov nws lub npe hu li cas, liab ploog npog. Cov no yog lawv cov blueberry, cia li ncu tiag tiag, tiam sis xav tias tsis tau siav, tos siav tso. Ub, lawv mas txog cog txiv ub txiv no tau ntau ntau xwb os. Muaj ib tug me nyuam zoo sab tod. Tsob no yog apple los yog txiv cab thoj? Ok, qhov no qhov chaw lawv tua na ces peb muab cov qaib ntsaws rau hauv no, tho no ces hlais los caj dab. Koj tseem xav tsom thiab? Lub no khov khov ces no, lub pem no yog lub dob qaib na lub no. Tsis paub xyov no dab tsi. Cov no siv dej. Cov no cov xij. Cov dob qaib. Cov no cov dab tsi? Just consider it. I think as long as you censor it. Ok, ces peb tua tag tsawg tus? Muaj 31, 31 mas yog 31 no, ces puas tas peb mus nqa rau tus qaib ntxiv thiab. Ces muab hais ces peb tua tau 31 ntawm no yog, ces puas tas kuv thiab kuv txiv nws kuv nqa 16 tus ntxiv thiab. Tam sim no mas neb ua tsi? Ces neb tsis tau phais thiab los ib chim neb mam phais? Tsis tau phais thiab. Kuv mus kuv twb tsis mus thov. Cov qaib no nws zoo nkauj tiag, tiam sis koj saib cov ko taw dub no, cov no cov haib yam zoo nkauj. Puas yog? Tau. muaj 12 tug qaib nyob hauv no na. Ces muab hais tias nqa tau 16, muab plaub tug tso sab nraud na. Tsaus ntuj thiab tsis tshua pom kev, tiam sis koj tsom no ces koj yeej pom cov qaib na. Tiam sis qaib nyob no muaj 12 tug nyob hauv no na. Ces peb tu tag ces yuav no na, ces peb yuav mus lawm. Cov qaib nyob lub cooler hauv no, ice ntau ntau ces muab tsuam tas ces tsis tshua pom thiab, tiam sis cov qaib yuav muab lawv tseev tas no na. Tuaj tau ib hnub, ib no sushi. Muab tsis laib li. Koj pab muab. Peb tuaj tua npua. Tus npua no lawv muaj tus no 100 los yog 150 na. Tus npua no loj kawg. Tus npua no 130 los 150 na. Noj npaum no na. Lawv muaj cov npua nyob no, cov npua no muaj tus nees nyob pem no na. Tus nees no nws nquag noj zaub tus no. Ces muaj cov npua nyob no, cov npua no mas tej cov npua no lawv tsis noj, lawv tsis noj qhauv, lawv noj zaub xwb cov npua no. No kom nyiaj ze no peb mus saib tus nees yom. Tus nees no mas loj tiag, saib, loj tiag. Ho cov npua no, cov npua no coob kawg thiab, yog tias noj cov npua no, xum noj cov no es txhob mus noj cov nyob pem, cov no lawv tuaj noj zaub, cov nyob pem nyob hauv cooj xwb. Me nyuam npua no nws ua zeb tshiab, ces lawv niam yog tus co ntawm no na. Ces puas tas lawv puas noj lawv niam lub mis, tiam sis no tej kuv qhib kuv lub koob ces lawv ntshai lawv ceeb ib teg. Ntxim hlub dhau. Ob, cov no ces apple, tab sis cov no luaj. No ces zoo koj nyob tus toj siab, coj lawv muaj ib tug o nab loj loj ntawd tod. Puas qib. Tsis yog li rov qab mus nyem me nyuam ne. Hnub no rov qab tuaj, tuaj yuav qaib, tua qaib na. Hnub no peb tuaj yuav ces yuav tej tsam li 40 mus rau 45 tug. Ces cov qaib no lawv kuj tsis tshua loj pes tsawg tiam sis cov qaib no lawv kuj zoo nkauj kawg na. Lawv cov qaib coob kawg na, cov no na tsis yog cov hom qaib twb loj, tiam sis cov qaib no lawv twb tiav nkauj tiav nraug thiab. Ces lawv lub cooj qaib rau cov me nyuam qaib no kuj coob kawg thiab. Ces yuav no xwb na, es ib chim peb yuav npaj peb yuav muab cov qaib no lawv txhom thiab. Ces hnub no peb tuaj ces rov qab tuaj txhom qaib na. Ces hnub ib kuv tuaj ces kuv tuaj nyob no qhov puas tas kuv tuaj, puas tas kuv los thaij ces kuv pam nkag lawv lub cooj na yom, ces kuv thaij hauv. Cov qaib no kuj muaj tej tug zoo nkauj kawg na. Ces peb los rau sab pem no yom, sab pem no muaj qaib ntxiv. Tsis xav mus nkag rau hauv lawv lub cooj rau qhov tsis yog yus lub cooj, yog lawv lub na. Tiam sis muaj cov nyob pem no coob kawg, ib pab me nyuam qaib nyob pem. Ib tug tam sim no xwb. Yuav cov lau, cov poj. Ok, hold it. Ok. Peb txhom qaib tag ces peb tuaj pem no na yom. Ces nyob pem no peb pom ib co, peb pom lub, tsis lub thoob no tsis paub xyov lub muaj ua cas, tiam sis peb pom ncho pa na. Tej lub lauj kaub yom, ncho pa ces lawv hau dej kub na, ces peb rov qab tuaj no ces no twb yog saum thib ob ces qhov no qhov no peb zoo li lawv yuav muab cov qaib tua na, ces lawv muab cov qaib ntsaws qhov no ces rub kiag caj dab ces muab lawv hlais kiag ces ntshav si lawm ces muab lawv tso pem no, muab lawv hau dej kub, ces muab lawv, ces lub nyob pem no na, muab lub pem no, ces lub ko yog lub dob plaub qaib, ces dob tag ces lawv mam muab caum los rau pem no ces peb mam li tseev xwb na. Nyob ntawm no na, ces muaj tej tsam li 40 tus qaib nyob ntawm no. Ces qhov tej nej xav xav tias cas ib tug cas peb tau ntau yom, ces qhov no qhia tias muaj hais peb tsev neeg loj loj no peb coob coob ces tau qaib ntau. Ces yuav no xwb. Tsis qab qhia nej tiam sis peb tuaj saum thib ob no ces tseem peb tuaj mas peb tuaj tua qaib peb tuaj tua npua na yom. Tiam sis no peb tuaj ces tuaj tua qaib tuaj tua nyuj. Peb tuaj no tuaj saib cov nyuj zoo cas, ces peb xaiv ib tug nyuj ces peb yuav tuaj yom. Tus twg? Tus dab twg? Tus no? Tus no thiab tus twg? Tus no? Peb xaiv, peb yuav tus liab no, tus dub no. Ob tug sib khawm no puas yog? Ces peb ua nkawd ib tug, ob tug ntawd tej nkawd sib ncaws thiab. Yeah, tell your dad this one. Don't cut around like that. Don't put the hlais ko. Hlais no, hlais no. Muab peb hlais. Pom txheeb tuaj tua no, ntawd twb tua yus ces yus tau tseem yus. Qhov tseem tseem yog qhov sab tshaj, qhov yus tua. Ua hais peb tuaj tua nyuj ib hnub thiab tua qaib tau ib hnub ces peb los hau ob peb tug qaib noj. Oh yeah, I can hear it, yeah. Qhov los taw nws khiav yeej ceev os. That's actually big. Yeah, twb muab qhov ko tas. Puas tau? peb nyob pem peb hau nqaij tag ces tam sim no peb mus nrhiav ib qhov chaw so, tsis yog qhov chaw so, ib qhov chaw so na. Ces mus nrhiav ib qhov chaw so no nyob pem tsis tshua, nws kuj tsis tshua huv thiab ces peb mus nrhiav ib qhov chaw kom nws ib nyuag huv zog na. Es peb mus pem no peb mus so pem mus noj su tau ib hnub thiab ces no sawv daws tsis tshaib plab thiab yog.